Danau itu Toba, seorang nelayan muda miskin menyiapkan jala usangnya. Ia hidup sebatang kara, tanpa keluarga, tanpa harta. Hanya ditemani suara ombak kecil yang menyapa tiap pagi. Hari itu berbeda. Ketika jala dilempar, air bergolak dan seekor ikan emas besar meloncat, berkilau di bawah cahaya matahari. Hai Samir, selamat datang di Yenian Short. Selamat menonton. Jangan lupa untuk subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi agar tidak ketinggalan konten seru dari kami. Putri dari Danau Toba. Cinta yang menjadi kutukan abadi. Cinta sejati tak seharusnya berakhir dengan air mata. Tapi di tanah ini, cinta justru menciptakan lautan. Kabut pagi menutupi permukaan danau. Airnya tenang, tapi dingin dan berat, seolah menyimpan sesuatu yang hidup di bawahnya. Di tepi danau itu Toba, seorang nelayan muda miskin menyiapkan jala usangnya. Ia hidup sebatang kara, tanpa keluarga, tanpa harta. Hanya ditemani suara ombak kecil yang menyapa tiap pagi. Hari itu berbeda. Ketika jala dilempar, air bergolak dan seekor ikan emas besar meloncat, berkilau di bawah cahaya matahari. Toba memandang kagum. Ikan seindah ini belum pernah kulihat. Namun saat ia memegang ikan itu, tubuhnya bergetar. Sisik emasnya terasa hangat, seperti kulit manusia. Lalu ikan itu berbicara, "Lepaskan aku, wahai manusia. Jika kau melakukannya, takdirmu akan berubah." Toba tertegun, tapi godaan terlalu besar. Ia lapar, miskin, dan tak percaya pada hal gaib. "Maaf," katanya pelan. "Aku butuh makan." Namun sebelum pisaunya menebas, cahaya emas meledak dari ikan itu, menerangi seluruh danau. Toba terhempas ke belakang, dan dari cahaya itu muncul seorang perempuan cantik berambut panjang, mengenakan kain putih berkilau seperti air. "Aku Putri Danau," katanya dengan suara yang tenang tapi menusuk. "Kau telah menyentuh tubuh suciku, maka aku akan jadi milikmu. Tapi dengan satu syarat, jangan pernah menyebut asal-usulku dari air." Dan cinta aneh itu pun dimulai. Toba dan sang putri menikah diam-diam. Mereka hidup di tepi danau, membangun rumah kecil dari bambu dan dedaunan. Tahun demi tahun berlalu, dan lahirlah seorang anak laki-laki bernama Samosir. Anak yang lincah dan tampan, tapi keras kepala. Toba bahagia, namun di dalam hatinya masih ada rasa bersalah. Ia tahu istrinya bukan manusia. Setiap malam saat istrinya tidur, ia kadang mendengar suara air menetes dari tubuh sang putri, seperti danau yang menangis. Hingga suatu hari ketika Samosir berbuat nakal, menumpahkan nasi dan menghilangkan alat pancing ayahnya, Toba murka. Dalam kemarahannya ia berteriak, "Kau memang anak malas. Darahmu bukan darah manusia, kau anak ikan." Heningwan dunia seakan berhenti bernafas. Samosir terpaku. Air matanya jatuh, dan tiba-tiba langit berubah hitam. Dari belakang, istrinya berdiri diam, wajahnya pucat. "Jadi kau lupa janjimu?" bisiknya lirih. Air mengalir dari matanya, tapi bukan air mata biasa. Itu air danau, mengalir deras, membasahi tanah di sekitarnya. "Kau telah melanggar sumpah, Toba. Maka air akan menelan semua yang kau cintai." Langit meledak oleh petir. Air keluar dari tanah, bukan dari langit. Hujan deras, tapi juga dari bawah bumi, seolah dunia menangis dari dua arah sekaligus. Samosir berlari ke pelukan ibunya, tapi tubuh sang putri sudah berubah menjadi air bening yang berputar seperti pusaran. Toba menjerit, berusaha meraih keduanya. Namun istrinya menatap dengan mata penuh duka. "Aku tak bisa kembali, tapi aku akan menjaga anak kita. Daratan ini akan menjadi penanda kesalahanmu." Lalu bumi terbelah. Air mengalir deras, menenggelamkan lembah, rumah, sawah, dan semua yang ada. Dalam waktu singkat, wilayah itu menjadi danau luas yang belum pernah ada sebelumnya. Dan di tengahnya, muncul sebuah pulau kecil, tempat Samosir terakhir kali berdiri. Itulah Pulau Samosir, lahir dari air mata seorang ibu yang dikutuk cinta, berabad-abad berlalu.
Danau itu kini disebut Danau Toba, dan setiap malam tertentu, saat bulan purnama, penduduk desa di tepi danau mengaku mendengar suara perempuan bernyanyi dari bawah air. Lagunya lembut, tapi menyayat hati. Air ini saksi cinta yang tak kembali, dan bumi ini saksi janji yang teringkari. Para tetua berkata, siapapun yang mendengar lagu itu di tengah malam, jangan menatap air. Karena bayangan wajahnya akan tampak di permukaan danau, dan siapapun yang menatap terlalu lama akan terseret ke bawah. Beberapa penyelam modern pernah mengaku menemukan struktur batu seperti tangga dan gerbang di dasar danau. Namun entah kenapa, kamera mereka selalu rusak setelah itu. Salah satu dari mereka bahkan berkata melihat bayangan wanita berpakaian putih melayang di antara batu-batu tua. Dia masih di sana, katanya, menunggu seseorang menepati janji yang dilanggar ribuan tahun lalu. Dalam catatan lisan masyarakat Batak kuno, ada sebuah naskah yang jarang dibaca, disebut Pustaha Danau, kitab kuno yang menceritakan bahwa Toba tidak mati. Ia dikutuk menjadi batu di tepi danau, tepat di bawah air yang paling jernih. Setiap tahun saat bulan purnama muncul di atas Danau Toba, bayangan dua sosok terlihat berdiri di antara riak air. Seorang pria berlutut dan seorang wanita menyentuh wajahnya. Orang-orang desa yang melihat itu percaya mereka masih saling mencari, bukan untuk saling membenci, tapi untuk menunggu waktu di mana janji bisa ditepati, meski hanya dalam arus air dan cahaya bulan. Malam itu, di tepi Danau Toba yang kini menjadi tempat wisata, seorang gadis muda bernama Rara sedang duduk sendirian. Ia mahasiswa arkeologi, datang dari Jakarta untuk meneliti legenda Toba yang dianggap hanya dongeng rakyat. Tapi di balik pandangannya yang rasional, ia menyimpan rasa penasaran yang tak bisa dijelaskan. Air danau malam itu sangat tenang, terlalu tenang. Angin berhenti, dan bulan purnama menggantung di atas permukaan air, memantulkan cahaya pucat seperti mata seorang perempuan yang mengintai dari bawah. Tiba-tiba, Rara mendengar bisikan, "Jangan biarkan janji itu terkubur dalam air." Ia menoleh cepat, tapi tak ada siapapun. Namun di permukaan danau, gelembung-gelembung air muncul, membentuk pola aneh, seperti tulisan aksara kuno Batak. Rara menatapnya dengan napas tercekat. Tulisan itu berbunyi, "Samosir belum tidur." Hari berikutnya, Rara bertemu Pajalu, penjaga tua di salah satu pelabuhan kecil di Danau Toba. Wajahnya dipenuhi keriput, tapi matanya tajam seperti orang yang tahu lebih banyak dari yang dikatakan. "Anak muda," katanya sambil menatap danau, "kalau kau datang ke sini untuk mencari kebenaran, bersiaplah menemukan sesuatu yang tak bisa dijelaskan." Rara tersenyum kecut. "Saya hanya ingin tahu, apakah benar ada struktur batu di dasar danau?" Pak Jalu menatapnya lama, lalu menunjuk ke tengah air. "Kalau kau berani, selamlah saat bulan penuh. Tapi ingat, jangan menatap bayanganmu di air. Di sanalah roh putri danau menunggu." Rara tertawa kecil. "Saya tak percaya hal mistis." Malamnya, dengan bantuan alat selam dan kamera bawah air, ia mulai turun ke kedalaman Danau Toba. Gelap sunyi, hanya suara napasnya dan gelembung oksigen yang berlari ke atas. Di kedalaman sekitar 120 meter, ia melihat sesuatu. Tangga batu besar mengarah ke sebuah gerbang kuno yang berlumut. Di atas gerbang itu terukir lambang matahari dan air. Ketika ia mendekat untuk merekam, kamera bergetar dan layar berubah menjadi hitam. Lalu dari dalam gerbang terdengar suara pelan seperti lagu, "Air adalah janji dan janji tak pernah mati." Rara menatap sekeliling, dan di balik tirai air, ia melihat sosok wanita berpakaian putih berjalan perlahan ke arahnya. Rara tersadar di darat, tubuhnya menggigil. Para nelayan menemukannya terapung di permukaan danau, pingsan selama 3 jam. Ketika ia membuka mata, ia berkata lemah, "Aku melihatnya, wanita itu masih di sana." Dalam mimpinya yang samar, ia melihat kilasan masa lalu. Raja Toba berdiri di atas menara batu, berteriak memohon ampun,
sementara air melahap segala yang ia punya. Dan di tengah pusaran air itu, Putri Danau memeluk seorang anak kecil, Samosir, sambil berbisik, "Tidurlah anakku. Suatu saat, dunia akan tahu kebenaran cinta kita." Sejak kejadian itu, Rara tak bisa berhenti memikirkan sosok wanita itu. Ia menelusuri naskah kuno yang disebut Pustaha Danau dan menemukan satu kalimat yang hilang dari sejarah. Putri dari air bukan hanya istri manusia. Yesus adalah penjaga keseimbangan antara langit dan bumi. Rara pergi ke Pulau Samosir untuk mencari bukti lebih lanjut. Di sebuah gua tua di kaki gunung, ia menemukan pahatan batu yang menggambarkan kisah seorang raja dan putri air, sama seperti legenda Toba. Namun, di bagian bawah pahatan itu ada sesuatu yang berbeda. Gambar lingkaran matahari di atas tubuh manusia. Seorang pendeta adat tua menjelaskan, Putri Danau bukan manusia biasa. Ia adalah utusan dewa air, pengikat keseimbangan. Saat manusia menodai sumpahnya, dunia harus disucikan kembali dengan air. Rara menelan ludah. Jadi Danau Toba bukan hanya kutukan, pendeta itu mengangguk pelan. Bukan, itu penebusan. Bukan hukuman. Danau itu tercipta bukan karena amarah, tapi karena cinta seorang ibu yang ingin menyelamatkan anaknya dari kehancuran manusia yang serakah. Malam terakhir di Pulau Samosir, Rara menatap danau dari dermaga tua. Air tampak berkilau aneh, seolah hidup. Ia membuka catatan kecilnya dan menemukan sesuatu yang mengguncang. DNA dari rambut yang ia temukan di dasar danau, dari pakaian putih yang terapung di kedalaman, cocok dengan darahnya sendiri. Ina bukan hanya peneliti, ia adalah keturunan dari garis Toba itu sendiri. Tiba-tiba angin berhembus kencang, permukaan air terbelah, dan suara perempuan bergema dari dasar danau. Akhirnya, darahku kembali ke permukaan. Air naik perlahan, menyentuh kaki Rara. Namun kali ini, bukan dengan rasa takut, melainkan hangat, seperti pelukan seorang ibu yang lama tak bertemu anaknya. Dari kejauhan, bayangan dua sosok tampak di atas air. Toba dan sang putri berdiri berdampingan menatap ke arah Rara. "Cinta kami tak mati," suara mereka bergema. Ia hanya berdiam di dalam setiap tetes air Danau Toba, menunggu untuk dikenang. Pagi datang. Danau kembali tenang, tapi di dasar air arus berputar pelan, seolah hidup. Para nelayan bersumpah melihat bayangan wajah perempuan tersenyum ketika matahari terbit.